Hola Camilutubers, ¿cómo están? Para los que no me conocen, yo soy Camilo. Y yo Yaricel. Y hoy vamos a hacer algo muy, pero muy chévere. Lo que vamos a hacer es prender ahí una fogatica que hicimos los dos. O sea, la idea se me ocurrió a mí. Entonces, ahorita fuimos a la tienda, obvio que todo con tapabocas porque toca cuidarnos mucho y ustedes también. Compramos unos masmelos para hacer. Queríamos hacer o sea, yo sé que ustedes están, o sea, las fogatas ustedes saben que se hacen de noche. Pero yo dije, ay, tal vez sí, bueno, igual ya esta tarde, son las 5:30. Entonces, pues, la quería hacer de noche, pero no porque es muy oscuro. No se, o sea, no se ve y esto, entonces pues mejor por el día. Entonces vamos a ver, mire. Aquí es cuando va a ser esta. O sea, aquí no hay ningún daño de naturaleza, aquí estamos al aire libre, aquí no hay pasto para quemar ni nada. Bueno, acá es donde la vamos a prender. Cuando prendan un poquito de esto y esto, pues le vamos echando, acá tenemos más, les vamos echando ramas y así cosas. Y tenemos palitos para ponerlas. Masmelos. Los masmelos. Listo, entonces se preguntarán qué es esto. Esto es un alcohol, yo no sé qué, que yo compro para una estufita que tengo, que es lo más de chévere. Entonces, que si este video llega a ¿cuánto? A ver, pongamos algo grandecito. Sí, como 15. Coño. Unos 13 likes y que se suscriba, o sea, que tengamos en el canal de YouTube 23 seguidores. Y ahí sí, prendemos la estufita y hacemos papas fritas, papas saladas o eso. Pues sí. Acá. Entonces yo voy a ir grabando a Camilo. Entonces Yaricel me va a grabar mientras que yo prendo esta. Entonces, vaya que se vea bien. Listo, entonces, hágase allá por favor que ya la voy a prender. Ok, yo me voy a hacer aquí. Acá voy a grabar a Camilo. Bueno, entonces mi idea es prenderla, o sea, prenderla esta y después ahí sí echarle un poquito de alcohol. Este alcohol no daña nada ni nada, no es tan fuerte como la gasolina, entonces... Es 100% natural. Ahí. O sea, no en sí es 100% natural. Pues no, pero sí es natural. No es natural. Échele y que depende de la fogata. Los ¿Qué perros pasó? se asustaron por el sonido. Sí, Bueno, entonces vamos a dejar que baje un poquito la calor. Bueno, primero que todo vamos a destapar los masmelos. traigo una tacita para echarlo. Entonces si los vamos a ir esto y los vamos a ir comiendo. Ok. Ay, y ahora no puedo destapar esta cosita. Venga, Estos yo lo masmelos, escalo. a ver. Yo lo quiero. Hágale. Tú puedes. Mire cómo va la fogatica. Ahí va bien. Yo cojo a los camilutubers y usted vaya echando más chuzos. Machuzos. Ok. Pero por ramas. Por ramitas de estas chiquitas. Sí. Dejemos Pero rápido que ya se está apagando, ya es que yo les echo estas. Camilo, tú. ¡Ay! ¡Oh! ¡Ay! Pero échelas bien, no las tire así Uy, como tengo son. calorcita acá en la fogata. Espere, echemos todas. Oh, que sale cositas ahí. Ya dice los palos. ¡Oh! Los palos para poner. Los palos para poner. ¿Sí Para poner los masmelos. Tome, tengan los camilutubers. Camilo Tuber, mire cómo va la hermosa fogata. Y acá vamos a ir. Y acá está la fogata. Ya sé nosotros
Bueno, entonces está muy chévere, pero toca hacer harto, rápido y harto los marmelos. Esto no quiere. Estragan. Listo, entonces usted coja. A ver, unos marmelitos bien ricos. Miren. Son de caritas. Bueno, entonces este es de carita rosa y este es de carita azul. Entonces, Yo quiero Yaricel el rosa y yo el quería azul. el azul. Pero bueno, Tome. azul, rosa. Bueno, Rosa de niña esto. Entonces lo No me vamos a gusta. coger así. quiero azul. Y Yaricel, yo la voy a... Espere. Yo la voy a grabar y usted vaya y haga su marmelo. Chicos, mire cómo me quedó. Vaya y haga su marmelo. Ay, Camilo Tubers. Yo lo hago como puedo. No sé cómo aprendo. Pero bien asadito. ¡Ay! Chicos, Miren, miren. Delicioso. Quiero la carita que se le... ¿Se me quemó? ¿Se me quemó? No se me quemó. Ay, siento que se me quemó, pero no. Miren, miren. Les quedó bien quemado. Sí, bien Bueno, ahora quemado. sigo yo. Tome. Tenga los camilotubers. No sé si Eso. se me quemaría. Espere, esto. Entonces vaya. Vamos a comprobarlo ahorita, cuando Camilo haya hecho su... Uy, esto suena como no sé. Ay, huele a rico, chicos. Aunque se vea quemado, pero huele a rico. Ah, huele a puro. Mira que ya está dando el marshmallow. Camilo ya le está quedando el marshmallow. Espérense, Muy camilotubers, que ya les voy a dejar otro poquito. Camilo sin duda le quemó. Listo, pues yo creo que lo dejo así. Y miren, les voy a contar algo. Yo hace mucho tiempo, bueno, un día ahí lo más de chévere, hicimos hartos marmelos, o sea, habían traído un montonón de paquetes de marmelos. Bueno, voy a ir haciendo, prendiendo más la esta, váyase comiendo el este, yo también, y voy prendiendo más este y voy contando. Con el youtuber sabe delicioso. Bueno, Sabe delicioso. entonces, esa vez, yo fui el que más comí marmelos, pero esa noche me enfermé, me dio de todo, me dio vómito, Podemos tomar. mi cara, Sí. me dio vómito de todo, o sea, Está rico. y el día siguiente no pude ni ir a estudiar y estaba en la banda, y ese día era un lunes y no esto. ¡Ah! Delicioso, camilotubers. Este también está rico, aunque esté quemado. Está rico. Me gustó. Me gustó. Aunque esté quemado. Eso. Entonces, desde ahí no podía ni ver el olor ni esto de un esto porque me vomitaba. Después ya me fui a esto y ya el olor y eso, pues, me gusta más. O sea, ya no era que me da tanto asco, pero, o sea, tampoco me parecían como tan ricos. Ahí están. O sea, no me daban asco, no me daban asco. O sea, el olor, ¿no? Porque es que al principio era todo el olor y todo. Ay, se me metió humo en los ojos. ¡Oh, miren cómo se quema! Se churrusca. Bueno, entonces Termine. no pude comer más marmelos y esto. Y hace poquito de esto yo dije, ay, yo ya voy a comer. Muéstrame la cara. Yo ya voy a comer, o sea, no sé esto. Voy a probar. Entonces yo ahora, o sea, este año, digo, el año pasado empecé a comer, pero cuando cuando hacemos eso, yo como, no es que ya me voy a comer harto, yo me como máximo 2 o 3 y ya, de ahí para adelante ya no más. Pero vayamos echando porque ya se va a apagar la fogata. Bueno, entonces ese fue mi story time de los marmelos. Entonces ahora sí, pues ya me Story gusta. time. No sé cómo se... ¡Oh! ¡Wow! Subió ahorita bien subido, ¿sí vieron, chicos? Subió ahorita bien subido. Está rico, aunque no, se vea uy. quemadísimo, No se van pero... a cagar los marmelos, perros. Camilo, me tienes a los
Tome. youtubers, gracias. ¡Oh! Me gusta. Así, es que me encanta. Listo, apúrele, Yariskel, por favor. Que ya se está apagando la fogata. Ay, no tenemos que ir a traer más, ¿o no? Sí. Yo creo que mientras que yo me grabo y me como el masmelo y lo hago, mientras que yo hago eso, usted vaya y trae otra rama, Yaricel, seca. Vaya. Vaya ya. Vaya y acá la esperamos. Yo voy haciendo el mío y lo voy mostrando, ¿bueno? Miren, chicos. Otra vez quemado como siempre. Pero igual me gustó. Hashtag quemado como siempre. Pero me gustó, está rico. ¡Ay! Adivinen qué, chicos. Me pasó una guachada. Mire, mis masmelitos, el más rico cogió y se me cayó al piso. ¿Por qué? Bueno, entonces... vayamos echando un poco más. Bueno, entonces hagamos otro. Hagamos un masmelito rosado para mí. O sea, no esto, sino que vamos a probar. Aunque no creo que sean diferentes ni nada de eso. Listo, pues miren, ya me quedó mi masmelo, lo rico, lo quemado. Eche esa. Y está. Deje eso ahí en el piso. Chicos, miren. Tome, téngalo. Mira el mío, me quedó exacto. Y el mío se me quedó otra vez quemado. A ver, yo me voy a comer este y otro, 1 o 2 más masmelos, porque como les dije yo, solo me puedo comer 2 o 3 masmelos, 4 masmelos máximo, porque ya después ya me da esto. Ay, yo sí como. Son ricos. Ah, delicioso, no me dio los muertos y salen como derretido. Miren, me voy a comer esto. Les voy a mostrar cómo me lo como. ¿Me voy a comerlo acá en la cámara? Ok. Tan deliciosos. Suena raro. Yo creo que hagamos el otro masmelo y ya terminamos el video para que no vaya a ser tan largo. Y nosotros terminamos los otros masmelos. Está rico. No voy a comer eso, que eso es tóxico para las personas y los animales. Miren la estrella. A ver. Tome. Yaricel, no ponga la cámara de medio lado. Bien derecha. Ok. ¿Quién ¿Por qué? tiene a las camilutubers? Los camilutubers. Gracias. Ay, no, qué rico. Apúrele. Listo, entonces yo ya estoy volviendo a alzar el mío. Por favor, Listo, Dios mío, ya. que este no me quede quemado. Que sí que son más ricos quemados. Mira que ya tengo el mío enchulado. Le hace falta otro poquitico. También youtuber, Yaricel, vaya haciendo esto, váyase grabando. Lo como yo, llamaron. es que me están llamando a mí, mami. Porque se fue. Chicos, entonces estoy aquí, pero es que estoy dando vueltas porque no sé por dónde poner el masmelo. Acá. ¡Ah! ¡Ayuda! Acá vamos. Acá lo estamos poniendo. Bueno, entonces yo también sigo terminando de hacer el ¡Está mío. cogiendo juego! Bueno, entonces miren, el mío ya quedó, ahora nos lo vamos a comer. No, el mío todavía no. Falta por los caritas y todo. Camilo, por favor, puedes tener a los Camilutubers. Ajá. ¿Vamos comiendo? Youtubers, miren, o sea, por favor, por favor, miren ese paisaje tan bonito. Espere que no se ve bien. O sea, es que ustedes estuvieran viendo, yo estoy viendo que detrás de la cámara y se ve divino. Ah, no, digo, no se ve nada, pero ahora sí ya miré, se ve divino. O sea, está haciendo un paisaje, un atardecer divino. Y es el día perfecto para asar más Sí. melos, porque es que me encanta. Ay, ¿quién fue esta idea? Mía.
En algunos países le dicen malvaviscos, pero acá le decimos malmeros. ¿Yaritza le eché más? ¿No trajo más? ¿Tan poquitas trajo? Atargo. Vaya, trae más. Ok. Todo rápido. Venga, camino porque no me gustan los camilutubers. Todo. Allá, donde voy a recoger la leña. Vaya, apúrale. Ok. Apúrale que yo estoy prendiendo estos, pero con alcohol. Disculpe si estamos moviendo mucho, o sea, Yaritza es la que pone la cámara así esto, entonces se va a ver al revés, pero tenemos que mover mucho la cámara y eso. ¡Púrale, Yaritza, que se está apagando! ¡Púrele, corra! ¡Écheselo! Igual no trajo fue nada. ¿Qué? Bueno, usted écheselo, vaya haciéndose. ¿Y mi palo? Bueno, busque mi palo, porfa. Y esto, y vaya alzando unos. Y Me cayó. Y esto, y vaya alzando unos. Entonces, mientras que yo me llevo a los camilutubers a traer más esta. Por favor. Miren, es que acá hay un árbol gigante y eso da esos chuzos. Que es, o sea, eso chuza. ¿Qué o sea, que hay verdes, pero estos, o sea, esos no sirven. Y uno medio les pone un poquito de fuego y ellos prenden harto. Entonces miren, aquí hay articos. Bueno, disculpen si este video está muy larguito, pero, perdón. Pero igual yo sé que a ustedes les va a encantar. Listo. Entonces, bueno, ya llevo estas. Entonces vamos. ¿Usted ya asó? Los palitos. Sí. Yo escuché cuando gritó que ya. ¿Ya los asó? No, los hace no, pero sí, ya puse los palitos. Ya no, pensé que se había apagado. No, pero ya casi. Ajá. Toca volar. Volemos, sí. Háganle. Ese camino. Bueno, entonces, miren. Wow, eso sí prende. Acá, camilutubers. No gastemos tantos porque cuando vayamos a prender la cocinita, pues esto. Entonces, ¿qué? Si les gustó este video, denle like y suscríbanse. Y pronto vamos a subir otros videos y eso. Entonces, chao para la próxima. Chao, camilutubers. Nos estamos pasando chévere, pero chao. Estamos comiéndonos uno. Dale, chao. Chao.